eldan á Ánastöðum, rétt fyrir norðan túnið á Ánastöðum og síðan er farið að bleita í mýrinni þarna við Grænumýravatnið. Er þetta bara síðustu glæðunar? Já, þetta er að hafast. Þetta er að hafast. Ég finnst á þessi sjónfinu. Já, þetta fer kannski þangað. Hann birtir bara yfir mýrunum maður. Hérna erum við komin í hálfgerð vandræði, allar vélar fastar og grafan biluð, en þetta fór nú allt saman vel að lokum. Hvað segir þér, skoðnar? Við segjum allt gott! Súpa! Súpa! Eftir súpu? Er súpa til? Það er eitthvað til, já. Smurt hérna alveg.